Oke, selamat sore teman-teman. Ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan review tetap barang salah satu produk dari perusahaan multilevel di Indonesia yang cukup besar. Mungkin yang tertua dan terbesar ya menurut saya. Menurut saya, enggak tahu kalau menurut yang lain. Ya. Saya akan bahas ini ya. GNH untuk ini apa namanya ini? Roll on, ya. Roll on, ya. Ini sangat banyak manfaatnya, ya. Biasanya dipakai deodoran, roll on atau deodoran, ya. Nah, biasanya ini dipakai setelah habis mandi, ya. Nah, sekarang yang jadi pertanyaan, apa beda deodorannya GNH ini sama brand lain, ya. Nah, kalau GNH ini cara pemakaiannya sangat irit, itu yang pertama. Yang kedua, dia memang bisa menghilangkan bau badan. Ini sudah terbukti. Anda boleh coba, kalau tidak terbukti omong saya, kembalikan barangnya, ya. Silakan diorder, kalau tidak cocok kembalikan ke ibu, bilang ini produk bohong. Tapi selama saya mencobakan ke orang, ini tidak pernah tidak berhasil. Bau badan seseorang selalu hilang. Ya. Cara pakainya pun cukup irit. Biasa kalau kita pakai roll-on merek lain atau deodoran merek lain kan gini. Seret. Gini ya. Dikeliling. Kalau ini cukup begini aja. Seret. Sudah. Paling kalau mau sekali lagi sudah begini. Ya. Jadi sangat irit. Begitu ya. Ini bagian dalamnya ya. Wanginya pun harum, ya. Tapi tidak sampai wangi sekali begitu, tidak, ya. Tapi enak untuk dicium wanginya. Terus dia juga ini anti bakteri, ya. Terus anti persipiran, gitu ya. Terus apa lagi kegunaannya ini? Ini satu begini itu sekitar 60.000 kalau tidak salah, ya. Merek lain mungkin lebih murah, tapi merek lain sudah pakai 4-5 biji, ini belum habis-habis, begitu. Terus merek lain kalau tidak cocok, tidak bisa dikembalikan. Tapi kalau GNH, deodorannya MW itu bisa dikembalikan, ya. MW tidak akan tanya kenapa tidak cocok, bla bla bla, tidak. Tinggal kita bilang nggak cocok, nggak sesuai sama iklannya, saya minta uang saya refund atau saya tukar barang ini, boleh, ya. Terus apa lagi ya, menurut saya itu aja sih review tentang GNH ini, ya. Sampai jumpa di review selanjutnya, bye.